Yesu ivuke nengoma. Oh hallelujah. Ingahlabeleli ngoba inelizwi, kodwa ihlabelele ngoba yembathisiwe. Futhi aba kokumbathiswa yaziqonda uba kumelanga ndingena noba kuphi, akumelanga uba ndiphatha noba intoni, kumele ndizigcine ndinyuka. Hallelujah. Ngenxa yosuku likaThixo bekuxa ifike emayikhini noba ihlabelele ingoma siyaziyo isuku leyingoma entsha. Hallelujah. Nokuthatha umfundisi befika enkonzweni kungekho message. Hallelujah. Khona umhlabelelo ohleli iveki yonke othi ifuna inkosi isekusitheleni, ishimisha intombazana isemandleni akungulele ihlabelelo imessage kuyokuthatha nokuthatha bengapreparisanga nto kodwa bekhona into evukayo ngoba kuhlabelelo intombazana emendaweni. Glory to Jesus. Khona into esibonga. Hallelujah. Ngoba kwesisi noba ngiqhubeka ngithandaza kwakhona into etshoyo lapha enhliziyweni yami. Uba lento ikhonzelayo uba ukhonza ngoba ukhonzela namhlanje. Kodwa ukhonzela ifuture yakho. Ukhonzela ifuture yebandla. Into yiyo namhlanje njengentombazana icela lubali kuzoba intoni xa usoyinkosikazi nenkosi izakusikelele. Awuzuqala ukumkhonza uThixo xa usoyinkosikazi. Akwenzeki kanjalo. Uqalise intombazana. Zikhona izinto ihlabathi lokudimanda lokufuna. Uhambe participate. Uname inyama isithi bayenza kodwa ungenzi. Hallelujah. Xa ufika kwelaqala sikulu ufika kakuhle ukulaleki ngoba uyayazi impilo yakho akhona izakusokolisa. Hallelujah. Ngoba uhambe kakuhle ebuntombini bakho. Glory to Jesus. Sizobona izwi lenkosi ncwadi ye-Exodus noba singazuyifunda yonke. Sicela umuntu ofike endlini azifundele uba mhlawumbe akalazi ibali. Ewe. Ncwadi ye-Exodus chapter 1. Siqala ufunda ku-verse 13. Siphele ku-verse 21. Uba ukhona umuntu la Bhayibhile kuthiwa uNoncoko, sicela sifundele kuyo egameni likaYesu. Akekho onje Jesus. Impilo yami yonke, impilo yami incwadi yemfuduko isahluko sokuqala kulamqolo we-13. Ngoku ke aphatheka kabuhlungu amaSirayeli, akhohlakalelwa, enziwa amakhoboka ngamaJibhuta. Lasola ubayela ke ngakumaSirayeli kuba asetyenzisa ekwenzeni izitena nasemasimini nakuyo yonke imisebenzi enzima. Ayeke ebhexeshwa kungekho lusini tu. Kumkani oseyiphutha wathetha noShifra noPuwa ababelekisi kumaHebhere wathi, xa linceda amaHebherekazi aze afumane abantwana abangamakhwenkwe babulaleni, kanti ke ningabayeka abangamantombazana baphile. Kodwa ke ababelekisi abo yayingabafazi ababoyikayo uThixo. Amen. Basuka bawuphula umyalelo kakumkani bawubulala amakhwenkwe lawo. Ukumkani ke wababiza ababelekisi abo wababuza wathi,
Ngani ukuba nayeka abantwana bangamayebherekazi abangamakhwenkwe ningababulali. Ababelekisi baphendula bathi amabherekazi akafani namachiphutakazi. Wona akufikelwa inimba abeleka lula. Singekafiki nokufika thina. Yes. Ngenxa yokuba ababelekisi bemoyika uThixo. uThixo wabavuza ngentsapho. Ke wona amaSirayeli aya esanda ngokwanda abaluqilima. Eli lilizwi lakho Jehova ophilayo. Linamandla liyasindisa. Liyadala okungekho kube khona. Nangosi mama seme phambi kwethu ezothulula udaba olusuka ezulwini. Mfihlelo yakho Jehova ophilayo. Thinjana Nkosi lapha kule ndawo izalwane eNkulunkulu. Lowo nalowo ngosente izimali zichile. Phakathi kosente lakhe lidale kosenhle. Senze uchulo loma sesiphuma kule ndawo. Ngoba izwi lakho liphilile. Sawugqibile even today. Amen. Jesus. Oh, yes. Eke ushumayele ngearea uThixo ngakunceda ngakuyo. Hallelujah. Uba ushumayela ukoti neverse lento uThixo ngakunceda ngakuyo. Because uthi uyikokela abantu uthi mabathini wena ungakwazi. You preach only into uThixo akuncede ngayo. Uthi awukwazi ukuthi umuntu akaphili ngasonka sodwa. Ube wena usohlulwa na fasting. Hallelujah. So into ozoyithethe ebantwini le uThixo akuncede kuyo wakudlulisa ngoba yeza bani impact ikwazi ubanceda abantu bahlangule. Hallelujah. Yandinceda ke lonto ebumini bami bokholwa. Hallelujah. Uba isandinceda namhlanje. So ndizotsho ke bathandekayo babezi khona ezinye izinto kwezinto zazithetha namhlanje mhlawumbe obuzilindele zingabikho. Thathe njengo assume uba zi-areas ubomi bami ngekancedakali kuzo. Anginalungelo lothetha ngazo. Hallelujah. Ngoku ke tata umongameli njoba ngiqhubeka ngithandaza uMongcwele uyabeka apha enhlizweni yami omama ababini abasebandleni elithi ilizwi lenkosi umfazi osisiyatha uyayibhidliza umzi wakhe ngezizwe zakhe izandla kodwa sisilumko uyawakha umzi wakhe. Hallelujah. Kwabeke ke sindidisa abamama ababini apha enhlizweni yami yaqhubeka lento yaqhubeka. Hallelujah. Amen. Apha enkonzweni kuthethwe ngevelu kamama enkonzweni. Hallelujah. Ivelu kamama enkonzweni idisplay only xa umama ebambe izwi. Hallelujah. Uba umama ebambe izwi lithi izwi lenkosi idla izwi uphile. Impilo kamama izawuvela ngoba umama edle izwi. Ivelu kamama ebandleni izawuvela ngoba umama ehlele ezwini. Unfortunately ke ngoku apha ekuhambeni kwendlela loba sifikile lapha safike sakhonza mhlambi sihambe siphinde silibale nokuqhela mhlambi siqhela basiyayazi iAfrican gospel simlibala umnikazi weAfrican gospel. Hallelujah. Ingxaki ke ngokuzivele apha ke ngokwenhlizweni yami kuvela abamama ababili kukhona lo mama umbi uba ngiyayibeka ngaloo ndlela umama othe enkonzweni noba abantwana bekhona enkonzweni befika besindiswa lo mama into ayijongileyo kuba babulala abantwana abachethe bani. Hallelujah. Noba kukhona ngathi uyavuka umama uyadikwa umntana othela uphapha kangaka umntana uyathiseka zikhona izinto azixelelwa nguMongcwele azivayo afuna ukuzenza enkonzweni kodwa lo mama lo uyinhlupho uyadineka khona yenza sense kuye noba abantwana ngathi bayazama ubadonsela phansi futhi akanangaki noba bangaphuma ngomnyango bahambe akahlupheki futhi noba sengasababoni sozahambe yobajonga nobajonga. Endilishwa ke ngoba balikhoyo inkonzo yokukhatha
ukhathalela abantwana abagcwele lapha ayoka mama notata umongameli. Sibizwe apha njenge-ambassadors uba sibe ngabalungiseleli bendlu kaJehova. Uma ibabhudile bona nakanjani mayiwele ezandleni zonkosikazi othandazayo. Nokuthile embonweni elele ebusuku kodwa ikwazi usithela kubo iphinde isithele nakumama. Umama enayingozi yakhe aphinda ngaboni. Amanye amantombazana nabafana sizababona bengekawi xa simendaweni yokuma. Bathi bengekadli izono umonqola khawuleza bakhibele. Kodwa ilishwa leloba uba singaba mama besibili elithi izwe lenkosi umama osisiyatha uyawudilisa ngoba unezezakhe izandla umzi wakhe. Uba sifolishe leyo category siselishweni bomama. Ibandla likaThixo lizawuphela likhona. Umzimba kaKristu uzongabikho ukhona. Ngoba usibaninzi sihleli kanjena kanti ibandla likho. Hallelujah. Ngoba uzobuyisela unkosikazi endaweni yakhe. La nkosikazi uThixo bemcelile ube mdala uthi bebona utata semgqibile watakuphelelanga. Kudinge kumncedi. Asizincede otata emakhaya kuphela. Kodwa sizawunceda ibandla likaThixo. Ibandla lingalambathi. Kukhona umama othandazayo. Uma liyalambatha ikumiza simanje endaweni yokuma. Khona imonakalo ngoba lilambatha. Asikwazi ukhonza nabantwana abalambileyo abangenanto ezindlini zabo. Kukhona omama abathandazayo. Khona ukuhamba ronke bomama. Ayiliyo. Glory to Jesus. Siselishweni. Abanye abantwana sikhonza nabapha. Asiqokelela imali siqokelela sibazi ngoba sithathaphi. Kanti bayahlalisana ngoba sazi lapho bahlala khona. Asiyazi imizi abahlala kubo. Noba sebaconfront mhlasa find out bazasibuza babeniceba siyithathaphi imali singasebenzi. Abaxoki ngoba siyenzanga inkonzo yethu yamanesi yobafukama sibalandelele. Hallelujah. Kuthi umntana ongumfana ukhulunywa ngutata. Umntana entombazana ukhulunywa ngumama. Iba ngamahlazo sebethatha besiya emizini. Ngoba khange sibanika amabele uma sibancilise ngendlela eyiyo. Xa kufika emizini ilizwe leloba kwezinye ifamily zabatshatela kuzo akusindiswanga nosindiso. Kuhlazeka ivangeli uba kanti yintoni lento abakuyo ababantu. Uba umntana benzweni kanti thina simbhunde apha. Noba simkhupha simtshathisa siyizela asimnikanga nix. Ufika ngapha konaqale empty ngoba khasimfukamele. Hallelujah. Xa seyifika pha noma ungathi ungena ndawo endaweni uyangena ngoba kuyabuza ubukhonzaphi. Ukhonza nobani. Hallelujah. Noba ifamily yakhe izawuhlazeka kodwa nawe singanga wena mama ubukhonza phansi kwakhe ebekhonza phansi kwakho. Hallelujah. Ngoba kufuneka amakhosikazi engugu awoyika uThixo. Abawakhala umzi wabo kwezizezalo izandla. Hallelujah. Noma befika ubuthongo mhlawumbe inkonzo yakho lena mama simbethile izinto wahamba waphuncula kodwa sizobuyisela inkonzo yakho endaweni. Uba ubungekaqali sizoqalisa. Ngeke labhuphi ibandla likaThixo sikhona. Funeka abantu abazoba nenkani bathi isimo ndiyasifa basitsho kodwa not in my time. Andizuvumela ifa likaThixo liphelele endleleni ngoba ngiyafuna ukuyela endaweni. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ngicela sibone apha ku verse 15. Verse 15. Ukumkani waseYiphutha wathetha noShifra noPuwa ababelekisi bamaHebhere wathi xa ninceda amaHebherekazi ase afumana abantwana abangamakhwenkwe babulaleni kanti ke ningabayeka abangamantombazana abaphile. Hallelujah. Kukhona elalizwi
kwincwadi kaMateyu bakhozi bakaThixo bayahamba baya kumnini indawo lena bekutyalwa kuyo bayokhala uba babona mbewu yimbi ikhona phakathi kwengqolowa. Haleluya. Bathi bona bebetyale ingqolowa ngoku babona nomdiza phakathi engqoloweni. Haleluya. Uthi umkhosi kaThixo siyekeni sikhule sonke. Glory to Jesus. Amen. Apha enhlizweni yami uba kufundwe lilizwi uba kuthiwa abantwana abangabafana babulaleni kodwa abangamantombazana bayekeni baphile. Ingathi uthi uFaro apha kukhona uhlobo labantu abathi xa bezalwa evangelini sibone into likhona into enokwenzeka kulomuntu. If ukhona abo bantu abazalwayo bulalani abo. But bakhona abafika enkonzweni bese ngoba bezo entertain keyboard akhonto yabo. Mhlambi bazochitha yabo uma devil worship akhanyana. Uba ngabo bayeke bahlale bona ba right. Kuthiwa pha kum. Hallelujah. Uma ngaba nibabona into bazabethile izinto bazabe nqaniwe bafuna uThixo abo sanibavumele babaphefumule nophefumula bulalani yabo. Babanga indawo. Kodwa aba nibabona babazodlala mhlawumbe omnyuze yapha esijolweni okanyuze nje ezochitha okanyuze nje konke abangaya phandle ngamfumana kakuhle bayeke nabo ba right ngaba bafundikayo. Hallelujah. Ingathi uFaro uthi apha enhlizweni yami lobeleke nje ijente ezimbili ubambeke ifamily ikhona imbewu eyingqolowa ngoba abantu bazalwayo bathi xa bengena endlini kaThixo loba singaqondanga uba ithini into yabo kanti khona into abazanayo ngaba uFaro abafuna bengekho. Oh hallelujah. Ngaba uFaro abafuna befile ngoba ufuna amakhosikazi amoyitayo uThixo azokwazi ukuhlusa noma izinto zibethile longolowa sithi nothing alone. Ndiyokhandela phakhoyo ngoba ngose ukumkalini alingekela function ibandla engekho yena ikhona into uThixo amsifele yona endlini yakhe. Uhlupheka usikwe uhambe umthatha uze naye endlini kaThixo ngoba ingqolowa ephilileyo ibandla lisezodla lisezobhenefitha kuyo. Oh hallelujah. Glory to Jesus. Cela uqhubeke bhuti. Kodwa ke ababelekisi abo yayingabafazi abamoyikayo uThixo. Jesus. Basuka bawuphula umyalelo kakumkani ababulala amakhwenkwe lawo. Hallelujah. Abamama aboyika uThixo ngela xesha laphambili phaya mhlawumbe bakhona nepethi uba umthobelanga ukumkani sikhona iconsequences zongathobela ukumkani. Hallelujah. Ikhona into ezakwenzeka. Glory to Jesus. Kodwa ngoba bayazi amandla walomuntu bamoyikayo. Hallelujah. Bayawazi amandla wakhe bambonile bahambe naye wabahlangula wabaweziniwe. Mhlawumbe kwamanye amaxesha bebenabona abantwana abangene ezintweni bathi bangakhange baphakamise nesandla bathandaze uThixo kodwa ngoba beboyika uThixo uThixo wabahlangulela. Hallelujah. Abamama mhlawumbe babeshwena ngabayeni babo uThixo wabalandela wababuyisa abayeni babo bebe kunezinto abazaziyo ngosomandla. Hallelujah. Kanti betheko khona nexesha loba kuvaleka izibeleko zabo bangafumani bantwana kodwa uThixo ehlele ezulwini wabaphendula uma besala bengenzi njengoba ukumkani sithi ikhona into abayaziyo. Abamananga nje bamoyika usomandla kodwa zikhona izinto abazibonileyo zisenziwe lizulu. Mhlawumbe kwamanye amaxesha indlela yabo ingabonakali. Oh hallelujah.
kodwa badwanguze unyameni bayivulike usomandla safika isibani sakhanyisa bahambe endleleni. Haleluya. Mhlawumbe bekhona nameva ameva endleleni ambona usomandla bafumule ababeke emandleni bathi nginqala sasathu angeke lilunge kumkani. Ngeke kwalunge kumkani uma siwutyeshela umiselo kaThixo. Ewe wakho singawutyeshela ngoba yena usomandla ungumandla wonke, ungumandla kaphela kudala wezulu nomhlaba. Uma ngekho kanti ukhona uzulu uyasengula. Uma ngekuyonakala kanti uyalunga ukhalabe libanzi ngoba kumkani ngoba uyenzeka ngoba wenzeki kodwa simanesu sayibona imisolo yakho kumkani nezephuso nento zonke kodwa simanesu. Haleluya. Mhlawumbe mama wami ezinye zezinto ezidiscourageyileyo wabeka phansi uvukelwe nasithi apha enkonzweni sathi uzenza bhetele yonke into uyithathela kuwe akunamsebenzi. Ndizokukhumbuza uba indlela yethu ezulwini sizo-akhawunta ngaba bantwana balapha. Haleluya. Noma babhudile noma baphazamile noma zikhona impazamo abazenzileyo kodwa kwethu basithathi lapha elimhlophe singabizele ekhusini singabahlambalazi ebantwini singaxelela inyani uba mntanama wenzanga kakuhle wonile phambi koThixo naphambi kwebandla. Kodwa ke noko indlela iphelelanga apha silindiwe ezulwini. Ndizokubamba ngesandla uba sikothoze umntana sekhaya uThixo unoxolo unako ukuxolela. Glory to Jesus. Ngokwintlaba sikuyo ubakhe waphazama andithi impazamo zabo zirayithi. Bayamosha abantwana kodwa kuthike kumama omoyikayo uThixo ozovuma egempini. Ngamanye amaxesha abamosha ngoba bengazi akho umuntu bafukameleyo, akho umuntu uncelisayo. Amanye amanxeba basuka nawe emakhayeni wabo babhandeza i-generational cases kodwa thina sibonanga nto sisuke sakhonza nabo benjalo. Kukhona iambikankhodi efuneka zikhawulile ezakomoya. Oh haleluya. Kodwa we're so comfortable uba khona sibonayo sihamba nabapha behlakatha izinto zezulu behlakatha izinto zamakhaya wabo bahamba namakakade bekhona apha. Haleluya. Haleluya. Ngokufika ixesha loba sibuyele endaweni yokuma bomama to the rightful position kule ndawo uThixo sifuna sikuyo. Kuyathethwa apha zininzi izinto uThixo azithethayo but abantu are absent. Akho umuntu endaweni. Haleluya. Abamama apha bajonga ngapha kwe-consequences sikakumkani. Yonke into amajoni wakhe lenhlangu akuqhawula nenhloko xa ungamtholelanga ukumkani. Haleluya. uThixo ethiwa akathathi into angabeki ngoba nikeza ubulumko. Bathi hayi kumkani amaHebherekazi awafani nabanye abantu. Inimba yabo iyakhawuleza. Akusikuko noba siphobile kodwa inimba yabo iyakhawuleza sithi sifika babe sebekhona. Haleluya. Kodwa umama ungekho sendaweni. Hey, glory to Jesus. Ebezothi beresponda kukumkani amthike mhlawumbe to a point that nayo uzodafe afane nabo bantwana befanele bayabahlangula. Kufa umama kufa umntana futhi ayebanje uphelile. Kodwa uThixo wabablessa ngobulumko. Abantu abafundisekileyo aboyika uThixo. Ngoba umoya ingcwele apha emoyikeni zikhona izinto ezidepositayo.
unikeza ubulumko uthetha ungqamile ucumbu yakaphatha umonqele nongapha khona ingozi kwencala phema ngapha haleluya siyakhekisa sihamba siqakathile haleluya sembathe ingubo entsha yobuqaqawuli nabizwe lisijonga uma sidlula kuba siyenkonzweni funeka bangaphumli kaphakathi kubo ibe khona into ethu ebakanena nkasindiso asimelanga basidlula nje kuthula umoya bakudlula uma basindisiweyo ofukanyela izulu kumele ukhona umohluko nabakalandelanga namhlanje kodwa udlula kuyo nje umbulisa uthi ngegama lika Yesu kaphakathi nabimphubula umthananga ngoku mhlawumbe uyamthatha kodwa ubusazi wembona agenda enhlizweni yakho mission kaThixo tebanjani kaThixo haleluya sicela ufunde ukuthi verse 18 kumkadike wababiza ababelekisi abo wababuza wathi ngani kubantu bayeka abantwana abamahebhere abangamakhwenkwe ningababulali ababelekisi baphendula bathi amebherekazi akafani namathiphuthakazi wona akufikelwa inimba abeleka lula singekafiki nokufika thina ngenxa yokuba ababelekisi bemoyika uThixo wabavuza ngentsapho ke wona amaSirayeli aya esanda ngokwanda abaluqililo Jesus ngokuba abazalisikazi bamoyikayo uThixo wabasikelela haleluya ubulaleka kwakho ngoku ungakunaki sikhona ibenefits zalento haleluya mhlawumbe uva kabuhlungu ngoku mama uJalvani kukhona nesigulo esitsha esihlasela amakhosikazi ndiyakwazi uvala ishumi phaa kwam ndingasikhupha ndivale notata ndithi akuzuphuma ishumi apha bazayithini imali engaka kanti silanda isiqalekiso sisilandela indlu yethu nabantwana bethu ngoba soyika uThixo ukhupha ishumi phatho koyika uThixo akwazi ukuthi yamoyika uThixo ungakhupha ishumi endlini kaThixo and ezinye zezinto bamama sigaxeleke kuzo sigaxeleka ngoba imimiselo kaThixo siyenze amasiko kaThixo sisukile kuwo uthi usomandla kususela kwimihla yobawo niyityeshele imiyalelo yami haleluya xa siphume phakathi la nkonzo yokuzila ukudla la nkonzo yokukhupha ishumi yiyo mose sincedayo ngoba iBhayibhile ithi izizwe zonke isizwe sinanziweyo ithi ndovula ingcambo zezulu thula insikelelo ngoba ujonga ke ngoku xa sesingakhuphi nezo shumi akonamandla okuya emthandazweni xa singathandazi leyo imitshato yethu injani inoba abantu basemizini yethu kufuneka sibaseve faithfully inoba bona banjani aba bantwana balapha ebandleni baphuma kwifamilies ezingasindiswanga inoba banjani abantwana bagquthisayo apha endlini kaJehova sizababona phi ngoba nasebusuku xa silele funeka kube khona into ezithilwayo iqala pha eshumini uthe vula ingcambo zezulu uthi vuka ungaplananga fasting athi ubongcwele today is the day ndikudinge ekhosini engozini haleluya noba understand bithini uyalula ngoba khona amandla athululiweyo phezu kwakho kanti ungazikhuphi uyabulaleka awusuka ngeni noba uyazikhupha ishumi uyangena kodwa uyabulaleka utsala nzima yonke into izanzima akho ikhaphu nokunomzi wakho nomkhulu kangakanani umaintaina nzima yonke into uyayisebenzela abantwana bakho noba ngathi bayamamela kodwa uyabulaleka mhlawumbe uzothi bayamamela abantu noba ndizikhupha ishumi kodwa I'm telling you the gospel truth ukungahlala nabo phansi uthi bakuthilele izifuba zabo xa uzikhupha ishumi bakhuphela noba basindiswanga uthi Jehova utheni mina nendlu yami yonke into ebizwa ngegama lami
ngoba senze ukoyika uThixo. Abazali sikaze ababesoyika uThixo, uThixo wabasikelile. Haleluya. Ingathi ndiyawubona amagorhakazi etyhala izifuba emva kwenhlangano enkulu, ukumkani baxingisele koneni nakulo kone bebaxingisele kuyo uJehova wabakhupha. Akonela kubakhupha kulo kone bebavalele kuyo, waphinda wabathi jize ngentsikelelo. Haleluya. Izizwe ezikholwa kulo ngingqi yala makhosikazi angazaniwe naThixo, uba bebajonga bathi hlobo luni labantu olu, hlobo luni olu labantu. Into yonke abayichukumisa ngesandla sabo iyanda. Jesus apho bangene khona. Haleluya. Ndihlala mamam ndithanda zampahla kuthiwa amadziriba, ndithanda unxiba zona kuthiwa amadziriba xa zibizwayo kweza hospital shop. Ndithanda uthenga phaa ngoba uba unique mos impahla lapha. Phaa iloko ezapha uzifumana kuma-50 rand, uyifumana iyadura kuthiwa i-100 rand. Haleluya. Uba ndikhe ndayinxiba, oh haleluya, izizwe ezijongileyo sithi sisizwe esinanziweyo. Haleluya. Elo xesha bayazi uba ndiafodi lokho esithi 99 yakwa-20 irayithi ke baafodi ningamvikani bantwana basekhaya, kodwa ninayo imali yongena phaa. Kodwa ngalesuke hospital ndikwazi ukunxiba yona uba sendikhona phakathi kwabangcwele abanxibilokho ezabaseklabiso. Kodwa nabo bantu ezisikhomkani ababingeleli basebhonto isizwe singqondo nathi phakathi kwabo ndinimilokho yami ye-50 rand, ndinimilokho yami ye-100 rand. Glory to Jesus. Ngoba uyabombata umhlekazi, uyabombata ilibwe lethu. Akawahla amandla omntu ngeke ayenze impasami uma kuthathi athi khupha imali yakho oyisebenzele nzima uthi beyibiza ukuze nasibeleke into endlini. Haleluya. Mawukayikhuphela sasizathu aphinde uThixo ahlekise ngawe, akwenzeki bantwini. Izizwe zonke zathi nisisizwe singqondo, bandihlonipha nasemsebenzini. Oh haleluya. Ndingena emsebenzini nam ndingaqondi, kungena ngepolitics. Abanye xa bengena umsebenzi wamasipala uyokuthi akho nto efuna kuye ntsuku zombini. Haleluya. Kodwa wavuka uJehova sebayodi basabuzana nanamhlanje uyithini into yakho, weza kanjani. Haleluya. Ngoba uhamba phambili uThixo nekhona. Haleluya. Akahlekisi umuntu kodwa usubathatha ikhulu alikhulu ihlaso lethu bangaboni kosokalifiyelile. Sayisandla kakhulu ekhaya. Uya